На вернасць радзіме і народу. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць беларускія ратаўнікі. Маладыя супрацоўнікі МНС з розных куткоў Віцебскай вобласці ў гэты дзень прынялі прысягу. Урачыстая цырымонія прайшла ў знакавым месцы Віцебскім абласным музеі Героя Савецкага Саюза Міная Шмырова. У прысутнасці вопытных калег, ветэранаў МНС і бацькоў новабранцы пакляліся доблесна выконваць службовыя абавязкі, абараняць жыццё і бяспеку грамадзян, а таксама служыць на карысць айчыне. Прыняцце прысягі па-сапраўднаму знакавы момант для людзей у пагонах і адпраўная кропка для прафесійнага шляху. Поступая на службу в органы и подразделения по чрезвычайным ситуациям, ты ждешь этого момента. То есть, начав свою службу, ты ждешь присяги, потому что это момент ответственности, момент торжественный, момент важный для каждого человека, и для офицера, и для рядового. Это большая честь, и это большой праздник для нас. Осознанно пришел в эту профессию, так как считаю, что я был рожден, чтобы помогать населению Республики Беларусь. Сотрудник Министерства чрезвычайной ситуации должен быть ответственным, это в первую очередь нести ответственность за себя, за свой коллектив и за население, которое нуждается в помощи. Государством очень много делается для того, чтобы в первую очередь удовлетворить социальные потребности, и не только в нашем ведомстве, но в целом во всех отраслях. Мы активно сегодня участвуем в ряде госпрограмм, в соответствии с которыми строится жилье. Жильем в первую очередь наделяются молодые сотрудники, которые создают семьи. Все в руках специалистов, которые приходят, проявил себя, зарекомендовал. В общем-то, имеешь право претендовать на несколько большие вещи, нежели другие. Но, тем не менее, отдача должна быть соответствующая. Это и риск собственной жизнью, и это, не считаясь собственным здоровьем, оказывать помощь другим. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях адно з ключавых у сістэме нацыянальнай бяспекі. Ратаўнікі пастаянна ўдасканальваюць навыкі падчас тактыка-спецыяльных вучэнняў. Падраздзяленні папаўняюцца новай тэхнікай і абсталяваннем. Гэта дазваляе аператыўна прыходзіць на дапамогу на зямлі, на вадзе і ў паветры.